tardes, mis estimados seguidores. Voy a revisar este aire acondicionado de 18 BTU Split. Como pueden observar, tiene un sonido aquí adentro de la turbina, no deja dormir a los clientes. Ya le quité las tapas, los filtros. Voy a destaparlo para ver ese sonido. El sonido está aquí entre el motorcito, entre la turbina. Pueden observar como escucha. Voy a destaparlo, voy a quitar estos tornillos de aquí. Los tornillos que van aquí, para destaparlo, para ver qué es. Bueno, el sonido que tenía el aire acondicionado, la tapa esta de donde agarra el agua, la bandeja, agarra el agua, estaba de este tornillo, estaba un poco flojo, pues lo que hice fue apretarla y subirla. Aquí tiene una como tipo de un ganchito, como para que no se baje. Lo que hice fue colocarla ahí. Está serenita, ya no tiene ese ruido que tenía tan feo. Entonces ya está reparado. Si les gusta el video, les sirva para algo y cualquier más información, estamos a la hora. Como pueden ver, ahí quedó el aire sin el sonido. Ya le quitamos el sonido, gracias a Dios. Espero que les guste el video.